Mi ta trahando, mi tin un carera como un psicologo, mi ta un psicologo di mucha y hoben. Mi a studia na Hulanda, na Leiden, mi a haci mi master den Clinical Neuropsychology di mucha. Y desde cu mi a caba cu mi estudio, mi ta trahando eigenlijk, ja, tempo na hospital, pero awor Respaldo como psicologo tambe. Mi ta muchanan cu ta traumatisa, mi ta famianan cu ta pasa den duro of den dificultadnan. Pero tambe mi ta test y mi ta behandel problemanan psikiatrico. Esey ta mayoriamente kico mi ta haci di mi profesion, mi carera profesional. Hobbies, make-up. Mi ta gusta lesa, mi ta cliché, pero mi ta gusta lesa. Mi ta gusta cana, mi ta gusta ta pafo. Con tal cu no tin culebra, mi ta gusta ta pafo. Mi ta gusta pasa tempo cu mi famia, cu mi amistadnan. Mi ta un people person, dus mi ta gusta ta rond di hende. Y mi sa, mi ta traha cu mucha, pero mi tin mi tempo liber tambe, mi ta hobby cu mi sobrinanan. E idea aki tras no ta solamente pa bin representa e stem di esnan cu no por eherce nan stem di voto, locual tin muchanan. Mi tin casi 8 aña ta traha como psicologo y hopi lihe m'a bin realisa te un cierto caminda bo por yuda. Sin cu bo mester drenta un organo mas halto pa por traha regla of por implementa regla of bin cu leynan pa facilita e desaroyo di nos muchanan. Tin un problema grandi. Mi ta kere e ultimo aña, e ultimo añanan, e ta wordo bisa hopi. Y e problema cu no ta resolve su mes. E mesun pasion mi ta haci mi carera, mi a eherce como psicologo. Esaki ta e mesun pasion mi kier hiba tambe den parlamento, pasobra net esnan cu no por vota, tin mester un stem mas fuerte ey den. Bon, nos funcion ta pa controla gobierno, esey ta e prome funcion cu mi tin cu eherce. Pero di mes, mi ta pensando ya caba den ki direccion mi kier bay, cua comision mi lo kier ta parti di dje. Mi ta bin di e mundo social, dus claro, esey ta unda mi pasion tambe ta keda y e ta bay demostra su mes tambe den parlamento. Pero si mi tawata tin tur posibilidad di mundo, mi lo kier ta den comision cu ta echt spreek me aan, esun cu ta mas, pa mi ta mas apasiona. Incluyendo esun social, pero tambe esun di salubridad publico. Mi funcion primariamente ta controla gobierno. Pero claro, mi tin un idea caba ki ley mi lo kier ahusta, implementa of inicia. Pero tambe unda mi ta wak cu tin buraconan cu pakico cierto procesonan ta cana manera nan ta cana. Loke ta trata e salud mental di nos hendenan, loke ta trata e bienestar di nos muchanan. Dus mi tin poco anochi caba cu mi no ta drumi. Den espera tambe pa huramenta, pero e ta paso e pasion t'ey pa djis ban cuminsa traha pa cos aki. Na momento cu bo ta bin di un profesion cu bo ta para pa e mehoracion di algo, pa e desaroyo di algo, bo no por djis pone un stempel riba algo. Anto ora mi ta tenta Ursula y Geoffrey, mi ta bisa nan, mi ta waboso. Pero mi ta na serio. Nos tur a bin eynan pa eherce un trabou y mi ta ga ervan uit, nos tin bon intencion pa haci nos trabou. Y si tur hende ta haci nan trabou cu bon intencion, no tin motibo pa tin un stempel parlamento. Paso, locual ta wordo introduci y haci ya caba, ta bin volgens ley, volgens protocol y manera MST. Pero mi no tin ningun intencion pa tin un stempel parlamento, absolutamente cu no. Bosão, ora m'a drenta Raiz, mi tawata sa cu Raiz ta e plataforma of e lugar unda ta sinti mas di acuerdo cu ami ta wak cierto cosnan y con nan ta hiba politica di un manera cu, bo, nos por dialoga, tambe tin diferencia di opinion, pero nos por dialoga. Ora m'a sinta den stoel, claro, with my humble opinion, e ta keda na e votador, e ta keda na hende na e foki con nan ta wak, con nan ta mira, si bo ta inspira nan si of no. Y te dia djawe ainda mi ta sinti full emociona ora mi wak cu toch tin basta hende cu a resona cu mi stem of resona cu kico mi ta para pe. Y esey ta motiva mi mas tambe pa traha, pa sigui traha y traha di un manera tambe cu bo ta representa kico bo a bin ta bisa bo ta hasi. Dus, cu mi por a mi mes den stoel aki ya caba, otro ta bisa mi, ja, claro. Pero ami ta bisa, hey, bo nunca sa. Pero mi ta contento si cu m'a yega te akinan, definitivamente cu si.